Ad ten-teǧǧeḍ weḥd-sen? Yukan lebɛid ay terreṣ. Aseggas. Azul fell-awen. La ak-d-nniɣ amek i tebda, kullec s nniya. Kid ak-d-nniɣ, yessawel-iyi-d yiwen uqcic n Tizi Uzzu, qqaren-as Ackan s Tizi Uzzu. Mais mačči d nekkini, isem-is Ackan s Tizi Uzzu. Yessawel-d, yeqqar yiwen uqcic daki deg Udekkar, ma ilaq ad s-tefkem un petit coup de main. Ur d-iḍlib ara lmuḥal ɛla kulli ḥal. Lḥemdullah, mačči d imdanen i yesmeɣren aɛebbuḍ-nsen. Nemsawal, i k-iqqar a weldi, ixuṣṣ-iyi kan cwiya lqeḍyan, cwiya ayen yeɛnan akk lqeḍyan irkelli, newwi-d ayen ikteb Rebbi. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ncallah, illa lxir. Illa lxir. Mi yefka Rebbi lxir. Mi yefka Rebbi lxir. Ya, nniɣ-ak, le premier mi ssawleɣ, ssawleɣ i Belɛid Madani akked Karim Belxir, asen yefka Rebbi lxir. Ssawleɣ-asen, ak-iqqar, y a pas de problème. Donc, nruḥ-d s nniya. Akken nehder deg ubrid, a Belɛid. Nruḥ s nniya, ssid ur t-ssineɣ ara. Fkiɣ laman di Ackan s Tizi Uzzu-nni i yi-d-isawlen. Finalement, newweḍ-d ar daki, nufa-d d ayen ur iqebbel leɛqel. Wellah d ayen ur iqebbel leɛqel. Mačči akken i nenwa i d-nufa. Ssid-agi sexdem nniya, nekk zewreɣ nniya, Belɛid, Ɛebdennur, Karim Belxir, daɣen asen yefka Rebbi lxir. Nufa-d yemma-s, akken d-yenna di tilifun, ak-iqqar ur d-tettwali ara, c'est vrai, ur tettwali ara, lehlak la tension, lehlak n wul, atan acekkar n ddwawi. Ur tsell ara mliḥ, ur tsell ara mliḥ. Semḥ-iyi kan, semḥ-iyi kan a lbaraka, atan acekkar n ddwawi. Les contrôles, akken ad tt-yawi les contrôles, wellah ɣaleb, ur tessefk ara tegnit ad tt-yawi les contrôles. Aseggas. Plus une année. Aseggas. D acu yeṭṭfen ackanzu-agi bac ad t-rreɣ ɣer Bgayet, ad s-d-awiɣ ddwa Oxycap. Bac ad t-awiɣ ɣer Bgayet, ad s-d-xedmeɣ l'ordonnance, ad s-d-awiɣ ddwa-s, d annect-a. Ilaq ad bekreɣ bac ad qwiɣ. D lbiɛ i s-tt-id-ttaɣeɣ, ddwa-s. Wellah ar d lbiɛ. Attan daxel-agi, ḥeqq Rebbi ar attan dagi. Ar d lbiɛ i s-tt-id-ttaɣeɣ. Ay ddwa-s. Maɛlic, maɛlic, dayen. Wellah ar d lbiɛ i s-tt-id-ttaɣeɣ. Ilaq ukunṭrul, ma d nura tettwayeḍ. Ad ten-teǧǧeḍ weḥd-sen. Yukan lebɛid ay terreṣ. Ɣas txedmeḍ, ma yella kid ixeddim alma d 12, daki anda yeqreb lḥal ad txedmeḍ, mais anda yebɛed, anda yebɛed ur yezmir ad yeǧǧ yemma-s akked gma-s. D'origine anda zedɣeɣ? Dagi, dagi, dagi. Adkar. Adkar. Donc, ad nefk tiɣri i warraw Udkar. I tmurt n Leqbayel, beaucoup plus i warraw Udkar, qqaren hedret ay at wawal, zewren-aɣ wat wakal, neɣ akka Belɛid? Qqaren hedret ay at wawal, zewren-aɣ wat wakal, yewwi-d lḥal. D wigad yellan daki deg Udkar, ad fken un petit coup de main. Tura ad nefk, ad nessers CCP n uqcic-agi.